Байлӕуд хорз адӕм! Сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ, ӕз йӕ амонӕг Карсанты Гурам. Абон ӕрбахуыдтам нӕхимӕ ӕвзонг кафӕджы, сомбон хореограф чи хъуамӕ, ахӕм, нӕхи цхинвайлаг лӕппу, чъребайаг лӕппу Джиоты Къостайы. Ӕгас нӕм цу. Къоста, адӕм нал фӕрсдзысты, чи у Халама Джиоты Къоста? Гыццыл дӕ биографийы тыххӕй нын радзур адӕмӕн, куыд ӕрбацыдтӕ кафтмӕ, цы куыст кӕныс рӕстӕггӕ? Цыбырӕй зӕгъӕм, райгуырдтӕн Чъребайы нӕхимӕ, нӕ ӕз фыццӕгӕм азы дыккӕгӕм декабры. Каст фӕдӕн аивӕдты лицей. Кафгӕ дӕр, кафын дӕр райдыдтон уым, стӕй фӕкафыдтӕн фарӕстӕм къласы онг Чети мӕйӕмӕ, дыккӕгӕм скъолайы. Стӕй фарӕстӕм къласӕй райдыдтон кусын паддзахады ансамбль Симды. Нымӕ скъоладзау куыд уыд, афтӕ? Ӕртӕ аз фӕстаг аз скъолайы фӕкуыстон Симды. Мӕ уый фӕстӕ скъола куыддӕр фӕдӕн, афтӕ ӕстӕн ахуыр кӕнынмӕ Самары аивӕдты академимӕ мӕ ныр дӕр мӕнӕ фӕнджӕм курс уым ахуыр кӕнын. Мӕ раст бамбарын кодтон адӕмӕн, куыд хореограф, постановщик нӕ? О. Ӕмӕ раздӕр алӕвӕрдты мӕнӕ мӕдис, куыд зӕгъӕм, дӕ коллега, Кокойты Алан дӕр мӕнӕ мӕди, ӕмӕ уый дӕр не мбарын кодта, йӕ куыст сӕ мидӕг ис, уӕддӕр ам бынаты кодтай кавказаг кӕфтытӕ. Уырдӕм ахӕцыдӕ ӕмӕ уырыс астӕумӕ, вӕччикӕн ӕгас дуне кафтӕ ахуыр кӕныс, нӕ? О. Фылдӕр, фылдӕр вӕччикӕн йӕ бынаты тыххӕй у мӕнмӕ Поволжье уырысы тӕккӕ астӕумӕ фылдӕр нысаниуӕг сӕуы бынӕттон кӕфтытӕн. Уырыссаг ӕмӕ Поволжье адӕм сӕрынчӕудон. Уый мӕнӕ якуттӕ, Татарстан, Башкирия, Калмыкия. Дард сты, фӕлӕ. Уыдон дӕр уым ввахс сты. Мӕ Уымӕ гӕсгӕ фыццаг дыууӕ курс упорсау скӕфтытыл ӕмӕ стӕй дарддӕр программӕмӕ гӕсгӕ куыд уӕлдӕр курс сӕл, афтӕ ӕппӕт дунейы кӕфтытыл дӕр зилӕм. Фыццаг хатт нӕм нӕ сӕвзӕрд Иисусы фарста. Дӕ карӕн лӕппутӕ чи сты ӕмӕ дисон, ахуыр фӕдӕ мӕ уый фӕстӕ дӕ сомбон кӕимӕ бӕттыс? Сы паддзахадимӕ? Ирыстонимӕ, Хуссар Ирыстонимӕ. Ирыстоны коймӕ мӕ нӕстӕккӕ дӕ куыд нӕма студент, афтӕмӕй каникулты дӕ зӕгъӕм, афтӕ нӕ? Ӕрцыдтӕ мӕнӕ Ирыстонӕй Хуссар хаймӕ ӕмӕ суавӕр ӕййӕфтай, сӕмӕ дӕ фӕрсын, цӕмӕй ома нӕ дӕм фӕзынди дызӕрдыг митӕ, дызӕрдыг хъуыдытӕ, цӕмӕй сомбоны ардӕм ссӕуай? Нӕ, дызӕрдыг митӕ мӕ нӕ фӕзынди, фӕлӕ мӕрдтыгӕн мӕнӕй фылдӕр ууыл ничи хъуыды кӕны, сомбон куыд кӕнджынӕн мӕ, уымӕй фылдӕр. Дӕ сӕрдӕ хиумӕ? Уымӕй тӕрсгӕ, уымӕй фылдӕр ницӕй тӕрсын, мӕ ардӕм ӕрцӕуын, мӕ маст саразон, ма ӕрцъӕлон, фӕлӕ ахӕм хъуыдытӕ дӕр мӕм и рцӕуынмӕ, куы ницы мын рауайа кӕнӕд, мӕ фӕндтӕ куы нӕ сыхӕстой, фӕлӕ. Хъуамӕ ӕрцӕуын, афтӕ-иу дӕр куы хъуыды кӕнӕм, мӕ куы нӕ сӕм, кӕмдӕр уырысы куы зайӕм, ынчон фӕндагыл куы сӕм, уӕд цы пайда уыди, мӕ сӕ зазмӕ хуым сфӕзӕрдыстӕм, цы туг ныккалдтам. Нӕ сомбон нӕхи къухы и мӕ. Хъуамӕ ӕрсӕм, бафӕлварӕм, фӕсивӕд стӕм, мах нӕ къухы и нӕ сомбон. Маджы мӕн ахӕм фарст фӕзынди нӕ ныхасы. Фарастӕм къласы уыдтӕ, нӕ симдыг куывдтӕ. Уый фӕстӕ азтӕ рацыди, ныр куыд дӕ профессионал дӕ? Зынтӕй фӕлӕ. Алу профессионал афтӕ зӕгъӕм. Уӕды акастмӕ, абоны акаст, нӕ аивад цы уавӕр ис, ӕндӕ нывгӕнджытӕ нӕ бафарстон, ӕцӕг ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ, фӕлӕ ды цы професси дӕ, ома кафӕджы, уый цы уавӕр ис абоны бон, дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕрмӕст мӕ хохыл нӕ, ӕрмӕст хореографи нӕ, уымӕ бафта музыкӕ дӕр, зарӕггӕнджыты дӕр. Ныр, зӕгъӕм, кӕд хореографи нӕм куыддӕр ма чысыл тӕрӕзы, уӕд зарӕг, ирон зарӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм уавӕры куы ахӕм ӕркаст, уӕд ын Хуссар Иры бирӕ нал баззади. Йӕ кӕрон гӕсгӕ. Уыдис ма нӕм ирон зарды куы скодтай, Берозты Том удӕ нӕм уыдис, нӕ? Кӕсы аутентичный кӕй хоныс, ахӕм зард кӕны, ӕмӕ нӕм академион зард дӕр уыдис, Ӕлборты Инал дӕр. Дыууӕ адӕймагмӕ дӕр байхъуыстам. Цы сӕрмон бирӕ кӕй архайынц, ин Тому уӕддӕр ӕвзонг у ӕмӕ скойӕ кӕнӕм, адӕмӕн ӕрхъуыды кӕнӕм. Берозты Тому кӕсы нӕм Уазӕгуаты уыдис, ансамбль Къонайы уӕнг, архайынц, цӕмӕй рагон ирон зард, ирон хъазтыты ӕгъдӕуттӕ размӕ хӕссой. Ӕлборты Инал та уыдис Симды, ма абон дӕр у Симды лӕгты хоры къухдариуӕггӕнӕг. Ӕмӕ уыдон афтӕ кодтой, ӕмӕ дам нын сомбон кӕмӕй раивӕм, уымӕй дам мӕгуыр стӕм. Афтӕ у, нӕ? Ӕд ской кодтам ирон ӕгъдауыл. Ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды хайад истай сӕгад дӕр арӕх вӕййӕм Бадиалы къуырисӕр дӕр, ӕмӕ ам нӕхимӕ Цхинвалы дӕр уыдис ирон хъазты изӕр. Ды дӕ куыд? Нӕхимӕ куыд йӕ организатортӕ иу нӕ? Афтӕ схуыны. Ӕмӕ йӕхӕдӕг лӕмбынӕгдӕр нӕ кӕдгӕнӕн сразы хъуыддаджы тыххӕй. Хъазтизӕры хабар. Бадтӕн уый дӕр, мӕнӕ зӕгъӕм, Томуй куы ракодтай, ӕрмӕст къоны хъуыддаг нӕу, фӕлӕ бирӕ фӕсивӕди кӕдон иумӕ ӕрӕмбырд мӕ мӕнӕ иры ӕртыккаг аз кӕнынч Зӕджыхъӕуы хъазтизӕр, алы къуырисӕр. Ӕртыккаг аз. Ӕртыккаг аз. Фӕлӕ фыццаг аз мӕрдӕг уыйас ӕркастӕн нӕ, адӕм дӕр сӕм бирӕ нӕ сыди. Уый хъуыды кӕнын мӕ Турчы ирӕттӕ дӕр уыди, Сушы хъазтизӕры. Турчы ирӕттӕ дӕр уыди. Ӕмӕ Питеры, Бетъырбухы ирӕттӕ чи сты, айразмӕ класстӕ ауыдтон. Мӕскуыйӕ дӕр сӕм бирӕ фӕсивӕд ссыд. Мӕ мӕнӕ фароны сӕрдӕй райдыдта бирӕ фӕсивӕдӕн райдыдта, сӕ адӕм дӕр ӕй базыдтой. Ныр алы къуырисӕры раздӕр йӕм кӕд просто кӕд сӕхӕдӕг адӕм федтой мӕ бӕстысты бакӕсой гъаламӕ мӕнӕ фӕсивӕд кафуӕд, еныр бирӕтӕ барӕй сӕхи сӕттӕ кӕнынц алы къуырисӕрмӕ, уымӕ ӕрбацӕуой, фӕкафой, бакӕсой, ӕгъдау скӕной. Мӕ фарон арӕх фӕсыдтӕн Зӕджыхъӕуы хъазтмӕ алы къуырисӕр дӕр иу уыдтӕн. Мӕ ныхас нӕм ӕрхауди Томуимӕ зын. Чъребо дӕр куы саразиккам, хорз уаид. Мӕ бирӕ нӕ фӕндыди, мӕ август йӕ кӕрон уыди, мӕ азыдтон зӕн. Ӕриут саразӕм ӕй, рӕстӕг сӕрсӕрд фӕуд кӕнӕм. Ӕрцыдысты Тамумӕ Натиаты Таму уыдысты ӕмӕ лӕппутӕ куы ӕрцыдаиккой. Ныр фарон нӕм лӕппутӕ куы нӕ ӕрцыдаиккой, тынг нӕ фӕзындаид там нӕ хъазты. 20 лӕгӕй нӕм ӕрцыдысты Зӕджыхъӕуӕй нӕ хъазтмӕ лӕппутӕ. Семӕ ма Була, хистӕр кары лӕг, ссыди. Тынг хорз дзӕбӕх хъазт ссыди, хъыгагӕн ӕм тынг бирӕ адӕм нӕм нӕ уыди, Чъребо лӕппутӕ фӕфӕстиат сты. Къамтӕм гӕсгӕ куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй стӕй цӕстбон дӕр уыди, куыд ӕй хъуыды кӕнын. Нӕ лӕппутӕ фӕстийӕ фӕлӕудысты, хъыгагӕн, нӕ чызджытӕ сӕхи хорз равдыстой. Ерын ну и ныфс нӕ имӕ, мӕнӕ ерын хъазт куы кӕнӕм, уӕд нӕхи лӕппутӕ дӕр фӕстийӕ нӕ фӕлӕуджысты мӕ ӕрбассӕуджысты сыгъдӕг. Ме ской кӕнӕм афтӕ, бынтон афтид бынат нӕ фӕзынди ацы хъазты идейӕ, куы чи у, сӕмӕ гӕсгӕ фӕзынди, стӕй дыккаг фарста уырдыгӕй. Цӕгат Ирыстоны чи сты, уыдон уӕддӕр кӕд кафын байдайын чындзӕхсӕв куы куывты кӕнын, чи не хъуыддӕгты, уӕд кафынч. Махмӕ ам нӕхимӕ чъибой сымах сӕрмӕ кӕнын байдайын, лӕг тынг кафын куы зона, уӕддӕр салмӕ чигӕн барасыг уӕд, ӕмӕ кафын байдайы. Ӕмӕ сымӕ фӕнды ацы хъазтизӕртӕй зӕгъын, йӕ идеологи сӕ мидӕги? Ныр, кӕй зӕгъын хъӕуы, зӕнджын ныхӕстӕ нӕ кӕнджынӕн йӕ мидис дӕр, йӕ нысаниуӕг дӕр иумӕ. Нӕхи рымбарӕм, нӕ рагон кӕфтытӕ базонӕм, нӕ зарджытӕ. Акӕс мӕнӕ, еныр дӕр ахизӕм горӕтмӕ ӕмӕ театралон фӕзуаты алы изӕр машинӕ ӕрбакӕнынч ӕмӕ мӕхъӕлонмӕ гуырдзиаг кафтӕй баззад. Ирон сагъд скӕнӕм та апырх вӕййынц, кӕд иу дыууӕ лӕг ракафын дӕр нӕ. Ома дам хъӕлдзӕг нӕ уый сӕ Ома хъӕлдзӕгӕй нӕ зоны, сӕ абарынч. Зо бирӕтӕ зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Стӕй зӕгъӕм мӕ ирон кафтын чон нӕ. Зын у. Акафыдтӕн мӕхӕдӕг мӕ нӕ зӕгъджынӕн. Нчу нӕ. Махмӕ мӕнӕ лезгинго кӕй фӕхонынц чеченаг кафт. Афтӕ зӕгъӕм мӕ раст кафын чуй дӕр афтӕ. Аччанӕй чечен сӕхӕдӕг куы феной, уӕд ныл фӕхудджыст мӕ хъыгдӕр фӕуджысты сӕ кафтӕй сын. Чеченӕн сӕхӕдӕг куы никкой сӕ академикон кафт, уӕд сценический чи у, фӕлӕ сины хъуыддӕгты цы кафт фӕкӕнын бойдӕнчы, ӕмӕ стӕй Мӕскуыйы ма не скъоты кӕсы кафын бойдӕнчы. Уый уыцы кафт нӕу, уый у, куыд ӕй загъта нӕ иумиаг зонгӕ Мурасты Тимур, уый дам у маймулиты кафт. Афтӕ уисӕгӕй дӕр. Ӕмӕ хӕдӕгон шестнадцатый бакӕсӕн бойдӕнчы, адӕм ин уӕддӕр ам нӕ дыууӕ дӕр чъырбӕгтӕ стӕм мӕ зонӕм. Сдӕр хъазт куы вӕййӕм бойдӕ, уӕд сдӕр дӕ зӕрдыг сӕстӕ кӕсын бойдӕджы. Афтӕ ахӕм номбӕлут. Ныр фарон хъазт куы кодтам, разӕгъгӕ тынг тыхстӕн. Машызмӕст нӕм рауайы, уӕддӕр кӕрӕдзи ма бамбарӕм, фӕлӕ тынг хорз нын ацыди, тынг хъарм адджынӕй. Сауизӕрмӕ фӕкафыдыстӕм, заргӕ фӕкодтам, тынг адджын ӕрвыстам нӕ рӕстӕг. Тынг хорз нын ацыди. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ дарддӕр дӕр афтӕ дзӕбӕхдӕр у. Ӕввахс рӕстӕджы дӕр ма уыни планты, нӕ? Мӕнӕ дыууын ӕвдӕм августы та уазӕн хъазт. Мӕн бантысӕд, бантысӕд. Ӕз дӕуӕй гыццыл хистӕрдӕр дӕн. Зӕгъӕм, мах кары. Афтӕ нӕ уыдис популярон, нӕ уыдис ӕмӕ рагӕппынӕй ма кафай. Абоны фӕсивӕд гыццыл уӕгъддӕр сты мидӕгӕй. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы ма сӕм цыма бамбарой мӕ раст нӕ бамбарой, фӕлӕ сымаджы кӕмдӕр ӕгъдау сӕфтгонд у, афтӕ дӕр мӕм кӕсы. Ныр ӕз дӕр гыццыл скъолайы куы ахуыр кодтон, куы кафыдтӕн, дӕхи зӕрдыл махмӕ куыд фӕзӕгъынц, кафынӕй цъӕл кодта лӕппуйӕн. Кафын адӕм куыд хъуамӕ. Хӕлы рӕстӕджы кафгӕ кӕнджын ӕви хыл кӕнджын, ӕнӕ? Уыцы принципы у. Кафгӕ куыд хъуамӕ кӕнай? Фӕлӕ ныр мӕнӕ дӕ карӕн лӕгтӕ дӕр, мӕ карӕн фӕсивӕд бирӕтӕ фӕнды мӕ кафын базоной. Тынг апырх и адӕмы хсӕн. Адӕмы фӕнды базоной сӕ кафт, се гъдау, фӕлӕ арӕх мӕнӕ сӕ коймӕ кодтам, нӕхи кафты бӕсты ӕндӕр быдырмӕ нӕхи ныццӕвӕм. Мӕ кӕм шы хъӕуы, уый мӕ саг арӕхдӕр ӕмӕ чи йӕ басамона, чи нӕ базонын кӕна, уый дӕр джынӕй. Ныр зӕгъӕм, кафт чи амоны, уымӕ дӕр басанчмӕ уый дӕр мӕнӕ наход у, кӕй фӕзӕгъын чи ӕвдӕттӕ сын амоны. Мӕ ууыл дӕр кусын хъӕуы, уыдонмӕ дӕр ӕркӕсӕг нӕй, ӕрфӕрсӕг сӕ ничи. Мӕ кӕй шы фӕнды, уый араз. Ошхъӕстытӕ корозын койдот, уӕд уӕччикӕн шолмӕ къостыр шӕво, уӕдмӕ джы шы фӕткис, шы порядок къомӕ уый кӕфтытӕ. Уӕччикӕн сӕ кӕмдӕр история къохын бойдӕуд, кӕмдӕр джы разамонӕг ис, мӕнӕ Чепинайы кофты куыд уыди, лӕджӕгимӕ сыдис мӕ, уый Чепина кодта, ам дӕр ӕччикӕн ис афтӕ ахӕм разамонӕг. Кӕуылты ссардтат йӕ уидӕгтӕ уыцы ӕгъдауӕн? Дард сӕм нӕ хъуыди дӕр. Сисӕм Тугъанты Махары чингуытӕ. Уый нын шанс ныууагъта, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр адӕмӕн ахӕм лӕг нӕдӕр ис, ӕмӕ йын нымад дӕр нӕ аргъ кӕнӕм. Ис бирӕ чингуытӕ ноджы ӕмӕ уым дӕр и фыст, хистӕр лӕгты дӕр фӕфарстам ӕмӕ алы хъазтӕн дӕр ис радгӕс, чъегърийӕ фӕхонынц. Хистӕр кары лӕг кӕсы кӕсы хъазтмӕ, чи кафы, уым кафыны бар уый дӕтты, кафтмӕ дӕр уый кӕсы, чердӕм акафа, куыд акафа, алцы дӕр уымӕй аразгӕ у. Мӕ уый фӕрсы хъазтӕн йӕхи, куыдӕй зӕгъон, атмосферӕ, йӕхи гъдау дӕрхуызон уӕй радгӕсджы куы хистӕр лӕг. Ам астӕккӕ мӕ хъуыды ӕрцыдис, уыди советон дуджы уыди ансамбль «Симд» дӕр, уыдис ансамбль «Амонд», фале дӕр бирӕ ансамбльтӕ уыдис, ӕмӕ дзы уыдис йӕхи къорд Уаккайы хуыдтой, уымӕн. Ӕмӕ уыдон сыгъдӕн кафт кодтой, цыма именно мӕнӕ именно рагон кафты хуызӕн. Афтӕ. Афтӕ сӕ каборӕм. Ирина мӕ академикон кафджытӕ мӕ мӕнӕ афтӕ адӕмон кафджытӕ. Сывӕлдӕжинад сӕ ис ӕмӕ дыууӕйӕн дӕр ома академион кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ уа, паддзахады ном ӕвдисы, фӕлӕ мӕнӕ адӕмон кафт чи у, уымӕн сарт бӕттын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Ацы хъазты вӕййын байдайы ирон адӕмӕн йӕ алы хайӕ дӕр. Дӕхӕдӕг Къуыдарыхъал лӕппу, Берозты лӕппу, туайлаг, сау туайлаг лӕппу зӕгъӕм афтӕ. Уӕ ӕмбарындзинад куыд у? Ӕз нӕ зӕгъин нӕхи куыд хицӕн кӕнӕм. Таму дӕр мын афтӕ загъта. Бындӕр. Ныр Тамуимӕ базонгӕ дӕн 2 азы размӕ. Интернеты фӕрсы мын къона куы равзӕрди, бакастӕн сӕм. Стӕй мын ӕрфӕндыди нӕ Чъребайы дӕр концерт ауагътам, мӕ уый фӕстӕ арӕх фембӕлӕм. Фысгӕ, ам куы нӕ уӕм, фысгӕ, жургӕ фӕкӕнӕм алы сӕрд дӕр. Ӕз сӕм ныццӕн, уыдонмӕ мырсӕнчмӕ. Ӕз мӕнӕ кӕй дын зӕгъын, фарон дӕр цӕслӕгӕй нӕм ӕрцыдысты, фалейӕ хъазтмӕ ам баззадысты, сбон кодтой, ӕхсӕв ам баззадысты мӕ. Ӕз нӕ зӕгъин мӕ кӕрӕдзи хицӕн кӕнӕм. Ӕппындӕр уый хицӕн, нӕ зонын, иу адӕм стӕм мӕ уый фарстаджы лӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ фӕфенкъардтон нӕ мӕ мӕнӕ ныр дӕ карӕнтӕ чи сты, сӕ зӕрды лӕппутӕ, уыдон уыцы фӕлдӕр сымал фылдӕр ӕмбоны чи кӕрӕдзи. Ӕгас дунейы адӕм, ӕгас дуне нӕ, ӕгас Иры адӕм афтӕ кӕрӕдзи сӕмӕн нӕ уарзынц ирон адӕм кӕрӕдзи. Уый тыххӕй дӕ хъуыды? Уый фарста дын нӕ зӕгъджынӕн. Чи зоны, нӕхи хъус дӕр уымӕ, мӕнӕ арӕх уӕлӕвӕрды дӕр уый ныхас уыди мӕ гуыпп куы фӕсӕ, ӕфсымӕртӕ стӕм иуылдӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕгӕсӕрӕнбонты уыйас тох фӕкодта уымӕ цыбыр рӕстӕджы сӕры нӕ зонӕм. Мӕ уый дӕр ахуыр кӕнын хъуамӕ ӕндӕр ӕстӕхъхъӕ. Зӕгъӕм, сомбон дӕ ды аивӕдты министр. Шы саразис фыццаг хъуыддаджы? Райдауӕм уал бындурӕй, цӕмӕй ӕвзӕра. Ансамбль у нӕ саском, нӕ паддзахы ансамбль, фӕлӕ уый у пӕты кӕроны тӕпп. Мӕ йӕ райдиан йӕ бындур ӕвзӕры цӕмӕй кадырдӕм цӕмӕй бацӕуа сывӕллон. Сывӕллон уымӕ скафӕг уа. Ныр нӕй нӕ махмӕ, нӕ Хуссар Иры, нӕ Сӕгаты, ӕвӕццӕгӕн, пӕ дунейы мах йеддӕмӕ афтӕ ничиуал баззади, ӕмӕ нӕм нӕй программӕ, иумиаг программӕ, стандарт кӕй схонӕм, ома уа чиныг. Ныр скъолайӕн йӕхи программӕ ис, ис чиныг, математикӕ сӕм учебник. Кӕсы мӕ, алы ахуыргӕнӕг ӕркӕсы, исын программӕ, ӕмӕ амоны. Уый афтӕ нӕ амоны, ӕз куыд зонын, мӕнг фӕнд афтӕ нӕ амоны. Уый исын стандарт ӕмӕ уым амоны. Махмӕ та алы ахуыргӕнӕг дӕр, сывӕллӕттимӕ чи кусы, чи куыд зоны ӕмӕ кӕй куыд фӕнды, афтӕ амоны. Мӕ хъыгагӕн, арӕх махмӕ куыд хъуыды кӕнын, чи кӕд дзӕбӕх кафӕг у. О, Синда, дам, кафыди. Уӕд, значит, ахуыргӕнӕг дӕр дзӕбӕх уыди. Мӕ ныр сисӕм, алы футболист тренер рассӕуы. Еныр медсестра хирургӕй куы сывӕра. Чидӕр ӕвзӕр футболист вӕййы, фӕлӕ хорз тренер вӕййы. Ӕмӕ медсестра хирургӕй куы сывӕра, уый дӕр афтӕ вӕййы. Ӕмӕ сывӕллоны куыст тынг зын куыст у, мӕ бирӕ фарстатӕ, бирӕ нюанстӕ. Кӕмдӕр ын цыдӕр раст куы нӕ басамонай сывӕллоны организм, ныма нӕ сырӕзти кӕронмӕ ӕмӕ травмӕтӕ дӕр уымӕн райсӕг сывӕллӕтты гыццылӕй. Стӕй афтӕ дӕр ӕй зӕгъӕм, мӕ теорийӕ дӕр къуылымпы бирӕтӕ. Ин алкӕй кой нӕ кӕнын, фӕлӕ ис нӕм ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ раст зӕгъгӕ, бирӕтӕм нӕй гӕнӕн хореографи сывӕллӕттимӕ кусын. Ӕмӕ уымӕ чи ркӕса, образовани дӕр ӕмӕ культурӕ дӕр. Нӕйджы, нӕ нӕм ис, нӕй нӕм хореографический совет, нӕй нӕм хореографический общество, кӕсы фӕрсӕг цӕмӕй уа, кӕсы рауаза стандарт, ӕмӕ йе ныр мӕнӕ хорз хабар нӕм ди, Ирыстоны Хуссар Иры скъолаты фӕнджӕм ӕхсӕзӕм къласы бакодтой адӕмон кафт. Саулохты Мельс рауагъта монографи, чысыл монографи, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнджысты. Уый цыдӕр азмӕлыди, афтӕ схонӕм, фӕлӕ ӕмӕ ансамблы хабар дӕр афтӕ у, сӕттӕг адӕртӕджы нӕ сӕлы. Ансамблмӕ хъуамӕ басӕуа сӕттӕ кафӕг, кӕсы куса. Махмӕ та адӕм нӕм нӕй ӕмӕ алкӕй дӕр исӕм. Уынгӕ ӕрбасӕнч мӕ уым ахуыр кӕнынч кафын, кусыны бӕсты. Мӕ куы кафджытӕ вӕййынц, уӕд бирӕтӕ асӕнч дарддӕр кусынмӕ. Уымӕн мӕ ам уый фадӕттӕ цы нӕй, цӕмӕй дарддӕр рӕзой. Ӕркӕс сӕ нӕ бӕрнон ӕркӕс. Ӕз та мӕ хъуыдыйы сылдӕр лӕппу ссыдис. Сӕ сын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ кӕсытӕн уыдон сты сӕхджытӕ, кафджытӕ, кафӕггӕнджытӕ мӕ ам кафыдысты, фӕлӕ ӕдзухдӕр сӕмӕджыгӕн стыр проблемӕтӕ уыдис мӕ фӕлӕмойстой сӕ хизӕджы хъӕумӕ. Кӕсырон сӕ бынат ссардтой, чиджы солист у. Мӕ кӕмдӕр чынджӕхсӕвты нӕ ссарднӕч. Сты Алан ансамблы, ӕз кӕй кой кӕнын, се ппӕт дӕр сты Алан ансамблы. Мӕ афтӕмӕй куы кӕнӕм, уӕд спортсмены махӕй сӕ аивады кустӕ. Махӕй сӕ бынаты хъыг макӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ зӕронд къаддӕртӕ баззадысты. Бирӕ нӕ сӕрӕд, уыдон зондӕн чи дӕтты, уыдон, фӕлӕ ам бынаты дӕр ӕвзонг фӕсивӕд хъӕмӕ гӕсгӕ. Кӕсы, сомбон мӕ лӕппуйӕн дӕр мӕ зӕгъгӕ, кӕстӕрӕн дӕр нӕ зонд бацӕуына, кафын бацӕуына, мӕ не гъдау бацӕуына. Мӕ иу фалӕмӕ куы цӕуой, уый тыххӕй та схъӕуӕм. Схъӕуы, фадат, фадат мӕ уавӕртӕ аразын. Стӕй афтӕ дӕр зӕгъӕм, ӕмӕ махмӕ аивадимӕ чи архайы адӕм, афтӕ схонӕм, престижно нӕм нӕу. Мӕ сыгъдӕмӕ гӕсгӕ бон престижно. Зонын, махмӕ Чъребамӕ куыд акӕсӕм, американская мечта, зӕгъгӕ, машинӕ балхӕ, мӕ кусгӕ ма кӕн. Машинӕ балхӕ мӕ дӕ фӕйнӕрдыгӕй къӕвда уары цъыф у, мӕ дӕ гуй дӕмӕ нал хауы. Пропаганда нӕй адӕмы хсӕн. Уӕлийӕ дӕр ӕмӕ дӕлийӕ дӕр нӕй, уый ӕркаст. Пропагандайы тыххӕй. Рагӕй нӕм ӕди фарста. Тынг вазыгджын фарста, националон идейӕ кӕй хонынц, ӕви дӕумӕ гӕсгӕ цы хъуамӕ уа абоны бон ирон адӕмӕн? Азтӕ кӕй нал дих кӕны йӕ хуссармӕ сӕгад хайыл, иу адӕм стӕм, ӕмӕ националон идейӕ хъуамӕ уа, идеологи хъуамӕ уа, кӕсынӕ баиу кӕна алы хӕйттӕй дӕр. Еныр ӕвӕццӕгӕн уый тынг стыр фарста у. Стыр фарста у? Стыр фарста у, ӕмӕ бирӕ фӕныхас кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ афтӕ цӕмӕй дын мӕнӕ бынатыл дзуапп радтон, мӕхи хахыл та нӕ зӕгъджын ӕмӕ сӕ бындуртӕ иу аивад, сфӕлдыстад ӕмӕ ӕвзаг. Мӕнӕн ныртӕккӕ Хуссар Иры сфӕлдыстад нӕй, аивад дӕр тынг зӕгъ. Ис нӕм алы хохы дӕр иунӕг адӕм, кӕдон сӕхӕдӕг сӕ фанатизмы фӕрсы ласынц сӕ фӕстӕ сӕ хъуыддаг. Мӕ ус адӕм куы ссӕуы, чи сӕ ӕвӕйджынӕй, се мамӕнджын сӕ хъуыддаг. Мӕ нӕдӕр ус адӕмӕн кад кӕнӕм, мӕ нӕдӕр цӕмӕй сӕ исчи баива, йӕ фарсмӕ исчи балӕууа, нӕй. Ныр афтӕ дӕр зӕгъӕм, кӕд йӕ фарсмӕ чи балӕууа, уый нӕй, хорз нӕй, ныма, кадр нӕй нӕ сырӕзти, фӕлӕ афтӕ йын саразы мӕ йӕ фӕрӕзтӕ фылдӕр у йӕ куысты барын уа, цӕмӕй рӕза, цы фӕндтӕ йын ис, уыдон сыххӕст уой. Ныр мӕнӕ сисӕм Муроты Сусланы дӕр, зоныс ӕй. Уый йеддӕмӕ нӕм ӕвӕццӕгӕн азтӕккӕ ничи чи аразы удварны гӕрзтӕ. Сырдоны фӕндыр уый райгас кодта. Мӕнмӕ дӕр йӕ мастерской чи байстой. Шимитӕ йын фӕкодта. Мӕ ныр нӕ зонын, уый дӕр адӕммӕ куыд ӕй сӕ къухтӕ дӕр рахӕц-бахӕц кодтаиккой. Мах та мӕнӕ фӕсивӕдмӕ сыстам, ӕй фӕрсы мӕ. Йӕ хъуыды ис. Сухишвили дӕм чи уыдис? Сухишвили. Хистӕр. Хистӕр. Кӕмӕй сырӕзти Рамишвилимӕ Сухишвили чи уыдысты? Уый дам Цӕгат Кавказы фӕрасыгасы кодта ӕмӕ алы адӕмы хаттмӕ сӕ хуыздӕр кафт федта. Уымӕй ӕрӕмбырд кодта ансамблы репертуар. Фӕлӕ, дам, йӕ бындур уыдис уӕддӕр ирон кафт. Уый сӕу зӕгъӕг у. Уый тыххӕй дӕр, зӕгъӕм, уӕд, кӕд нӕм йӕ кой ӕрхауди, хо, уыдис ахӕм уый дӕр уыди ӕмӕ фӕдавтой, ныр дӕр давынч, кӕйдӕр мелодитыл, кӕйдӕр кафтытыл сӕхи кӕфтытӕ равзӕрдысты. Гецӕндӕр хуызон ирон кафт нал у, фӕлӕ гуырдзиаг кафт фестад. Фӕлӕ ныр махмӕ тынг популярон у ахӕм хъуыдытӕ, ахӕм ныхӕстӕ, ома гуырдзиан, дам, сӕхи кафт нӕй, сӕхи сагъд нӕй, ӕрмӕстдӕр махӕй сӕвзӕрдысты. Ныр уый гӕнӕн нӕй, мӕ сыдӕр адӕмӕн сӕхи бындур ма уа, ис, фӕлӕ ӕмӕ даже кӕд фӕдавтой махӕй, фӕдавтой, уый куы ничи кӕны, тынг бирӕ фӕдавтой, фӕлӕ уым ахӕм стыр куыст цыди, мӕ модар шӕлыйы, мӕ шӕуджен, уым ис конвейер. Уыдон афтӕ тынг бакуыстой, уыдонмӕ ис теоретический база дӕр, тынг бирӕ чингуытӕ сӕм и фыст. Нотатӕ, ныр мӕнӕ Гуырдзыстоны форум рацыди ирон зарджыты сборник нотатимӕ. Мӕ махмӕ, ӕвӕццӕгӕн, советон дугӕй фӕстӕмӕ никуы рацыди ахӕм чиныг. Кӕд фӕдавтой, фӕкуыстой, мӕ уыдонӕн рауади сӕхи продукт, ис сын сӕхи скъола, конвейер. Мӕ мах та бирӕтӕ афтӕ тынг бауырныдта, ӕмӕ уыдон, дам, махӕй фӕдавтой. Ӕмӕ ныр уым шы фенӕм, сӕхион дӕр нӕхионӕй хонӕм. Нӕдӕр ӕй базонӕм, кӕй у, шы у. Ома, кӕд уыдон махӕй фӕдавтой, уӕд алцыдӕр у мах. Ӕмӕ афтӕ нӕй гӕнӕн, уымӕн ӕмӕ кӕд мӕнӕ афтӕ зӕгъӕм, симды сагъдмӕ цыдӕр кафт сӕвӕрдтой. Ну, симдӕй схонӕм. Мӕ мах афтӕ куы зӕгъӕм, ай нӕ сагъд у. Ӕмӕ нӕ куы фӕрсой, ома фенын кӕн, кӕм у дӕ сагъд. Махӕн нӕу нӕ бон фенын кӕн нӕхи аналог. Мӕ ӕрмӕстдӕр бадӕм, мӕ афтӕ схонӕм, кӕуӕм. Адон нӕ фӕдавтой, уыдон нӕ фӕдавтой, мӕ нӕхӕдӕг сӕмӕ систӕм ӕмӕ бакусӕм. Уый нӕй. Мӕ нӕ бындурыл нӕхъӕн Кавказ рӕзы. Мӕ мах та фӕстӕмӕ сӕм ӕмӕ кӕуӕм, ай дӕр мах у, ай дӕр мах у. Мӕ ды сараз, бакус. Мӕнӕ зӕгъ, мӕнӕ ай у мӕн. Мӕ куы фенон, мӕн ды кад кӕныс, уӕд ӕй дӕр хонджынмӕ, ай мӕнӕ ирон кафт у кӕнӕ ирон сагъд. Бынаты гӕрбирӕ сӕпп-сӕпп кӕнӕм. Гӕрбирӕ нӕ, фӕлӕ фӕстӕмӕ дӕр сӕ. Ӕмӕ фӕстӕмӕ дӕр сӕ. Байхъусут, куырыхон лӕгтӕм нӕ журынч. Ӕнудӕс нӕуӕдзӕстӕ кӕсы, ахӕм лӕг нӕ журы. Лӕппу ссӕуы иумӕ ссӕзӕдзы. Ӕмӕ кӕсы, хъуыды кӕны сомбоны Ирыстон сомбол, конд йӕхи сомбол нӕ, фӕлӕ ма Ирыстонӕн цӕмӕй сомбол дӕр дзӕбӕх уа хауыл. Ноджыдӕр зӕгъӕм, куы нӕ фӕрсат, сӕм ӕрбахуыдтам Джиоты Къостайы. Зӕгъджӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ у ӕвзонг адӕймаг. Кӕсты фӕнды, цӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ райсом уа абонӕй бирӕ ӕмӕ бирӕ хатт хуыздӕр. Ӕмӕ бацархайӕм иумӕ, байхъусӕм, ӕмӕ ӕрмӕст фынгы астӕу мӕ фынджы уӕлхъус нӕ риутӕ ма хойӕм. Мӕ дзы ирон дӕн, мӕ Сӕрмӕты фӕдон дӕн, мӕ ды та Скъифы Малона. Фӕлӕ фыццаджыдӕр дӕ ирон, ирон та у, нӕ уазджытӕй куыд загъта, уый у ӕгъдау, лӕгдзинад, хъайтардзинад ӕмӕ сыгъдӕгдзинад ӕцӕгӕн. Ранымадтон сӕ, дӕмӕ гӕсгӕ автор Коста ӕвзонг адӕймаг дӕ сывӕрӕзтӕ, ӕвзӕр миниуджытӕ абоны бон нӕ ӕвзонг фӕлтӕр астӕу. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ӕвзӕр дӕр нӕу хабар. Уый дӕр, зӕгъӕм, уый дӕр ӕвзӕр ми у мӕ сахуыр стӕм нӕхи хойын. Кӕуын нӕ бӕззӕм, нӕ бӕззӕм сӕфӕм. Фӕлӕ ӕз мӕнӕ мӕ алыварс бирӕ хорз фӕсивӕд и, ӕз нӕ зӕгъджӕн мӕ Ирыстон бон ӕвзӕр уавӕр и. Ӕз дӕ дын бакастӕн дӕ алыварс ӕмбӕлттӕ уырыссагӕй куы и поговорка «Скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты». Де мбӕлттӕй тынг разы дӕн, хорз ӕгъдауджын лӕппутӕ сты, стӕй кусаг лӕппутӕ сты. Кӕд сӕ исты фӕнды, уӕд бирӕ нӕ тъизынч мӕ бирӕ нӕ ниуынч, фӕлӕ аразынч. Сӕ бон куыд у, афтӕ кусын. Аразынч. Ӕмӕ ацы ныхӕстӕ чигӕн зӕгъджынӕн, уӕлӕ мостӕй Бежаты чи ныффидар и, адонӕн. Уӕ къухтӕ мӕ ничи не сроддженис. Хъисонмӕ куы ӕнхъӕлмӕ кӕсат, уый дӕр. Ферох кӕнут уыцы ныхас. Бавналут ма, сӕрды уӕхи къухтӕ аразгӕ. Ӕй нӕ хъӕуы бамбарынмӕ. Ныр дӕр бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц мӕ, ола, мӕ мӕнӕн мӕ бон цы у, мӕн чи фӕрсы? Ӕвсы хъуыды хъӕуы аппарын. Иу лӕгӕй дӕр цыдӕр, иу лӕгӕн дӕр йӕ бон у саразын. Мӕ уый иу лӕгы фарсмӕ куы балӕу. Ныр мӕнӕ иу дуадзы размӕ мӕ мӕхимӕ дӕр ахӕм хъуыды уыди зӕр. Ӕццӕгӕн ӕз куыд хъуыды кӕнын, ахӕм адӕм нал у. Стӕй иумӕ базонгӕ дӕн, иннӕмӕ мӕ сӕгӕй дӕр тынг бирӕ стӕм. Фӕлӕ кӕрӕдзи нӕ зонӕм. Кӕрӕдзи куы базонӕм, кӕрӕдзийыл куы хӕссӕм, уӕд размӕ сӕрджыстӕм ӕмӕ иннӕты дӕр нӕ фӕдыл аласджыстӕм. Фыццаг ӕз зын уыджени. Зын уыди, фӕлӕ стӕй дарддӕр адӕм фӕдыласӕджысты. Хӕдӕг уын ахӕм хабаримӕ нӕ фехӕстӕ, уымӕ мӕнӕ ды уӕлӕ Уӕрӕсейӕ ӕрцыдтӕ, дӕхицӕн бухъ сарт кӕныс, мӕ ном цыдӕртӕ амоныс. Мӕхӕдӕг ӕмбӕлдтӕн. Нӕ, мӕнӕн ахӕм цыдӕр не ссыди. Мӕ кӕд ацыдтӕн, мӕнӕ 40 азы размӕ ацыдтӕн, бухъ дӕр нӕ кӕнын, ахуыр кӕнын, стӕй фӕстӕмӕ Афтӕ сӕ фӕкӕсын байдайӕм, уырдыгӕй фӕлӕудзыстӕм. Уӕддӕр архайӕм, Уӕрӕсемӕ ӕмӕ Америкӕмӕ кӕм фӕнды уӕм, фӕнды пингвинты фарсмӕ ӕмӕ Антарктидӕ, уӕддӕр архайӕм, цӕмӕй нӕ Фыдыбӕстӕйӕн хуыздӕр уа. Имӕ дын бонты сӕд дын Коста ӕмӕ де мбӕлттӕн дӕр мӕнӕ нӕ каналӕй стыр бузныг зӕгъ. Афтӕ уӕ хъуыды уӕд фидар, уӕ тых уӕд фидар, уымӕн ӕмӕ уӕ сомбоны джын рӕсугъд. Уый уынаффӕ кӕнын. Ӕмӕ афтӕ ма дӕ фӕстаг фарста дӕр нӕу, цы раарфӕ кӕнис дӕ ирон адӕмӕн? Арфӕ дӕр нӕу, мӕ хъуыды дӕр нӕу, мӕнӕ кӕд исчи нӕ касти адӕм бакӕсӕд, Джусойты Муратӕн ис ахӕм кино «Фарн» йӕ ном. Фарны бӕстӕ агуырдта. Алантӕ фарны бӕстӕ. Фарны бӕстӕ агуырдтой. Мӕ кастӕн. Хъуыды кӕныс ӕмӕ фӕси йӕхи ныхас. Фарны бӕстӕ нӕй. Фарны бӕстӕ ис нӕ удты. Мӕ чи уыдысты? Сауджыны лӕппу, пысылмон мулла ӕмӕ хӕстон лӕг. Мӕ ӕртӕ дӕр куы бамбӕрстой, нӕ ды нӕ чырыстон нӕ дӕ, ды пысылмон нӕ дӕ, ды хӕстон нӕ дӕ. Ӕртӕ дӕр сӕхимӕ ирон лӕджы састӕй куы ркастысты. Ӕй куы бамбара, фыццагӕй дӕр дӕ ирон лӕг, ӕгъдауыл хӕст. Мӕстӕй фӕнды чырыстон у, фӕнды пысылмон у, шы буддист дӕр дӕхи схон. Фыццаг бынатыл хъуамӕ уа ирон лӕг кӕй дӕ. Мӕ иу дӕр куы бамбара, хӕуинӕймӕ баиу кӕнджыни. Кӕнӕд сдӕр зӕгъӕл фарстаты фӕдыл сӕрӕн нӕ риу хойӕм мӕ мӕнӕ фыццаг бынатыл шы хъуамӕ уый рохуаты зӕгъ. Мӕнӕ Цаликовӕн дӕр ма уый роман ис «Брат на брата». Уым дӕр ус ӕвзӕр хабӕрттӕ фӕстысты. Мӕ ай куы бамбарӕм ирон адӕмы стӕм, мӕ ӕгъдауыл хӕст куы уӕм, уӕд иумӕ ӕвджыстӕм. Абон ӕмӕ диуазӕгуаты хорз адӕм ӕвзонг кафӕг сомбон хореограф чи хъуамӕ уа, профессионалон хореограф Джиоты Коста. Нӕ каналӕй дын арфӕ кӕнӕм, бантысӕд дын сыхахы лӕууыс сомбон дӕр ӕмӕ дӕ хъуыддӕгтӕн Уастырджи ххуысгӕнӕг уӕд. Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн кӕй ӕрбадтӕ. Ӕййонын зӕгъ хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм та.